Omobora kweri. Ah, ekero arire nki bono? Mbuya nteba ngo Mbuya, mbuya ande naye oratebe. amatuko amange. Amatuko onsi naye nare korigia. Nki? Naki ogendererete nobwate ebuku esimi yako ime? Inche timbwati buku. Gaki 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 karabeka bono, karanyebeka ng'ai bono. Nki ngokorera ebuku? Beka ebuku. Inche tindi Amang'ana. mokristo. Bono naye gochia Nyasaye mbuya andetire aa, ntagete oanche ng'aki Nyasaye na omonto bwa ogokumia, nere otwaeire obomoyo obo tobwate. Naende nomanyete buna tore iga, na ong'aini amo mono otware chisemi chinyinge, nochia obe buna orabe, Nyasaye nere bweka otwaete obomoyo, naende bong'aini mboiyo bwetanetie okomwancha Nyasaye. Naende kwanza buna nagenda ekanisa tiga ngokanie nyakeraria, Nyasaye. atagete abanto bonsi baye bache asare. Kwanza buna aye omochenu ase oborwani, obe ekekundi gekorokwa praise and worship, tiga gotee yaani Nyasaye agoteba ng'a atotongire toorokie obonene bwa Nyasaye. Naende ebuku nere egoteba ng'a sifa za Bwana ziko kwa wale ambao wana aa baraka za Bwana ziko kwa wale wanaomsifu. Bono buna aye oche osifwe ekanisa iga Nyakerario, osoe choir eye ya praise and worship, ndoche yaani nonye na amalaika ogotera baka igoro ya asasoka. Nonye Nyasaye ararore buya, nonye yaani na abanto bire, omanyete nonye na abaiseke goikaine baria bagocha gosambu barakorore naende bache ekanisa, naende ogosangi nonye ne chinkoro chinyinge chiatorekire igoro yago. Inche rende buna erieta riane risaregete ekenyoro eke rende tingosarigwa korwa ekanisa? Yaya, ebuku omonto naro ororo ore korokwa orenge mpaka rikembi, orenge gocha ne chirangi iga, orenge gocha gose ng'aki gaki Nyasaye ekero asoete ase enkoro yaye, egento gioka nkere ororo abarumi ikomi kianda egoteba ng'a, onye gokwegena ase enkoro yago ime ng'a Nyasaye ya Yeso na omotoria, naende ng'a Nyasaye namobogeti korwa ase abakure, aye gwatorekire. Igo yaani egento giogotakeire na okwegena, alafu obekerwe okoboko na abarandi, obekerwe egento gekorokwa ng'a ombi la toba. Yaani nkutupu, alafu kabua ogosangi kwatorekire. Bono tori ebibe biria biao bia kare Nyasaye agogosibia naende kwaba buna buna inki? Buna omoro ase buna amagena y'embura. Eh, osoro. Eh, Tari moiso onde iga gwachaka kwenda ekanisa indi kwabete Nyasaye omopastor. ngochenchia are abanto, omonto nare naende ase ebuku okorokwa Yona, mm ore korokwa Paulo, ore korokwa Saulo agachenchigwa akarokwa Paulo, are goita baka abanto, bono agoitera abanto buna ore iga, kwana kong'enta monto achire riraba. Igo bono ekwandigia oche ko kobiri. Aya, Ntagete yaani toroche otongire ata ogotera nkoro ogoteba ng'a uliniumba nikuabudu, ogotera okwo komindeti ng'a totongire totogie Nyasaye. Noba omosupu buna ore omosupu iga, Nyasaye agotongete erinde erio, o- obonene bwaye bororokane goetera asore. Ne lazima ng'ende ekanisa omanye komanya ng'a Notoregete? Kwabudu Nyasae. Aa, ekero okomwabudu hadharani, bono abange bagocha batoreka ase eng'encho yabo. Oche yaani nonye na ekanisa nonye na abamura baria bagochi banya korigia ebi, abasubati abaye ase chi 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 chinchera chimbe, ebagocha ekanisa, banyore baigure ring'ana ria Nyasaye, bato batorekire. Bono aye gwatumekire buna chombo cha kuhubiri. Naende Nyasaye ago egutu yake egendererete korosiwa kobekwa amauga igoro ogocha konyora na egutu ebekire ere eye egold bono. Nonye na echirumu chiago chia igoro chikoba chire special. Okay. Ee bono aye intwe ekanisa, okosaba Nyasaye naende omo yaani abanto baria bonsi pi, atakuwa kiumbe kipya wewe. Bono nonya na abanto baria bakomanyete bobe, mbago mbakoinyora amang'ana aria ago amabe, ekiagera obuya bwao bono bokoyatuba, na Nyasaye akoagate na amanyinga aye, osange ng'a kwabwenire, kwabweneire bosio bwaye. Ekero aria intwe toreka, anche oanche ochiche ekanisa ime, oikeyie ase Nyasaye, o- omwe ng'a inche bono nabeire omonto omong'ao, Nyasaye agogosesenia nonya na amasabo ao, kende gionsi otagete ense eye, Nyasaye agokokorera. Sawa pastor naigure bono. Bono naki tokora to inche omanyete ndakwa maguta ndagosabera aro, lakini nabo ngokora ase okotebia Nyasaye akwabere biria kwakorire, naende yaani nari okonya koenda gochia ang'e na ase are. Na inche na egutu yane nkona korosia ase eng'encho Nyasaye agoteba ng'a oria oyomo orarete ase oboruoti bwa Nyasaye nonya na amaraika agoro aigoro aragoke mono kobua nonye kobua omonto omo oyomo gose eng'ondi eyemo ekero yasirire. Intwe omanyete tokorokwa ching'ondi chia Nyasaye. Igo yaani nonye ebigeregere bire igoro ase eng'encho ya ogotooreka kwago. Bono buna ndoche ogochia gotooreka iga, oirwe ase Nyasae, bwe Nyasae akoagate namanyinga aye, ako yaani kera rituko aye ase ogotara na ase okogenda, ogosanga Nyasae are naye. Obonene bwaye bogokotuba kera ase, yaani okorokana buna riraika. Amen pastor. Bono igo tiga erwa akarwa enkoro yago ase Nyasae. Kwarandire aro buya. Nyasae buna are omuya, Nyasae tanga monto orache gokumia ng'a Nyasae arakoruke mambia, Nyasae are naye rioka, naende agokoigorera ebisieri biago. Ee bono, bono igo nare kogotebia, aya amang'ana amange gose buna abanto barache konya gokumia. Omobwatani bw'Omonene. Eh, bono makumba korakwana iga ng'a Nyasae. Oyochorire ase engencho y'ogotoria ekanisa ya Penda. Eh, ogotoreka ekero gwachire ase omonto, nkoigwa ore ng'a pi, Nyasae ogokorera egasi Nyasae korwa oko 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 egento ki'eng'encho. Omonene ogenderete gokorera emeremo yaye. Eh, oko inchili inahubiriwa wakati wowote, yaani. Eye nere huduma eria orangereiri ime ase ekerisi ki'Omonene. Eh. Kera omonto nabwate chidepartment chire ao ao bono obwo noboinjilisti. Igo enchera nototebe ng'a negasi ore ase engencho y'okomotumekera Omonene. Ee, ngomokorera Nyasae, nario naende koreta ching'ondi chinyinge ase oboruoti bw'Omonene. Igo eng'ondi eye egokwanya bwire ebirengererio gose? Yaani Nyasae, obonene bwa Nyasae bono togotiga ng'a tiga bokore egasi, omosubati oyo nere achiche ekanisa, nonya nogotera aratere amaraika igoro akogoka, nonya na abanto bagocha ekanisa na Nyasae. Obonene bwa Nyasae bokore egasi. Ee bono. Amina. Aye osoro, nomanyete ng'a ng'anchire nyakera reng'o? Nomanyete ng'a ngotumia ekanisa ya penda bobe ase eng'encho okonyora omosubati oyo? Tari mang'ana nabo okomwancha Abakungu mbare gotete kenyoro eke. ekero atorigete. Abakungu mbare gotete kenyoro eke. Abakungu mbare gotete osoro kenyoro eke. Abakungu mbare gotete. Taba mopinga Abakungu mbare gotete. Taba mopinga Kristo. Abakungu mbare gotete. Nyasaye tabwati mabera ase abanto bagotanga amang'ana aya. Ekiagera nomobwatanie. Makumba inche nomonto onche Igo ogotamia ekanisa bobe ase eng'encho yogototantanera abasubati ase ekenyoro eke. Makumba tintati tintati inche ndwane Ng'ina ng'aki- ng'aki esegi. agoteba? Nyasaye arwane esegi. Nkorandia are? Ore igo naye naye nomonene ere egaini eyemo. Nyasaye arwane Inche esegi. nkora, ntikora kora. Nyasaye arwane esegi eye. Tiga Nyasaye andwanere namanyete ng'aki Oh, ng'a Nyasaye. inche buna ande iga. Nyasaye inche ngomorwanere oyo. Makumba ai. Inche ngomorwanere. Oh, Eyere eyere akorwanere. Eyere akorwanere. Tiga Nyasaye aike chinguru chiaye buna riria atomete amasase. Etabia nere obwate. Akayeri. Nyasaye ogerete eswe ekaroka igoro. Okoororobia ebikoba bokora erinde. Aya. Makumba motike kere gese nkonda. Enechi Omonene oyo nomosomba. Mosubati kang, mosubati oyo. Nomosomba o Nyasaye. Okay. Omosomba o Nyasaye. Okay. Chena- Igo nkorwania endugu yane. Chena- Eh? Aye gopi na naye omonyabibe. Ah, kori nchuka. Tuka mansaka. Tuka mansaka. Bono tiga. Tuka mansaka. Oyo. Oyo. Omonto nomonto omo. Akogera chindugu chia Igo bochinga. Nchuma miani ngwanchete. Nchuma miani ngwanchete. Aye tiga tuta. Oyo nere okoreta ogoetana gati ye chindugu. Onde Nyasaye ekero agote akorora egento ekebe agoteba nonya nokoboko gokora amagoso konache cruci. Ase nkorusia ore Kristo ase engencho y'omosaraba kwamobekire bw'obokora, na abana opimete ekenyoro eke. Aye titinapima abana. Nkorusia ore Kristo omosaraba bw'obokora, gose ngokore inse Tiga, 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 bono. Nigo tata ngoite igoro y'emadam yane ase andigerereti. Mami nigo tata mo. Inwe rwana inche nonde iga iga. Aya. Kwanza timbwati haja. Mogokora Ka. na monyore iga Aka. iga. Nara ato atopime kerecha giasore ime yaye. Okay. Ndoche kecha naye gwachi kobeka chirong'i echi. Kerecha giasore. Gwachi gosuna chituki erinde ochande omobwate nyomba omonene erinde achi gokoera. Naki namochanda. Ndoche na naye gwete amang'ana na Amachari. Omwana one omokoro sana. Omwana orire chibesa chiane chibesa chiane. Akori chibesa chiane. Ndusie ndusie kune mpesa. Statement ya mpesa okora gechuku. Aya. Oino oino ekerecho. Tokori chibesa chiabanto. Inche tindari besa Ekero okori chibesa chiaye. chiabanto ekimo. Abana baba barabusa rise. Abagare gesuku. Maguta ayo kuyaka. Toreka tiga kori chibesa chiabanto. Tiga toreka taibo. Aye babu. Aye babu. Kumba nimbwate esira yegekuba. Ase buna gwaka iga negekuba kiane nkeri kiya. Omonene oyo gosaba takogambera egekuba kiao kebwene. Aye noyo ase arakwete obonene bwa Nyasaye bororokane. Nonya inche nabo nkorwara iga nario Nyasaye ache arorokane goetera ase oborwaire bwane. Inki bono ogotobuni makumba? Morani oyo nabairete abana ba Nyasaye nkore. Ekero asara ng'a ase ase omosangererekano tobwate iga abanto batato, aire asara ako. Nonya esitari ngororobete tokomanya ng'a Nyasaye obonyene bwa Nyasaye botoererete ense enkoro yane. Ntoererete enkoro yane ime obonene bwa Nyasaye. Ekero aria ng'anche gose ng'ite omonto. Ano amang'ana ya Ekero aria ng'anche gose ng'ite omonto. Bora ningwanchete. Ekero aria ase egekuba kiane gose ng'ite omonto. Anchana. Bono na nenkoro yane bono yasoa. Anchana ase Ekero aria ase egekuba kiane iga. Anchana ase Omonene. Ekero nkoro ase egekuba kiane pe. Anchana ase Omonene. Ekero nkoro ase egekuba kiane pe tu. Anchana ase Omonene. Mbarire, ekero nkoro ase egekuba kiane tiri. Anchana ase Omonene. Ase egekuba kiane iga. Naende bagoteba ng'a abanyaka na aba na aba. Toka gasia ii. Kwarorire bono, omonto tari mwana kwaya, nomanyete kwaya nagaterire ya gesonso ng'aki yagaterire eh, Haleluya, haleluya, Amina. haleluya, Amina. amina. Haleluya. Yes, Yesu nomuya. Nabo namanyete ng'a aye naye togochitara aye kwaya. Mosie mokoro mo Aye ng'anchete, togende iga tosese iga tosike iga amang'ana amange tosike. Bono naende omosie motigane, bono omosie mokoro bosa, chikondi okate chikondi chikondi chinde, erong'i yane.